the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the Word, voice for the good, voice of the whole, voice of the me, voice of the Word TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the Word TV. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal naming Panginoon, ako'y sumasamba, pagkat sa piling mo'y walang kasing ganda. Maupay nga oras po ha iyo ngatanan, mga kabugtoan ko kan Hesukristo. Sugad man, malipayon ug baraan nga Domingo ha iyo ngatanan, mga kabugtoan ko kan Hesukristo. Aanhi na liwat ako para ipadayon an programa han aton talakuron nga Senior Obispo, an programa nga Lupa Man ay Langit na Rin. Mga kabugtoan ko kan Hesukristo, iton akon igpapaangbit ha iyo yana, amo an haliputay nga akon pamalandong mahitungod han aton mga pagbasa yana nga Domingo. Ngan karuyag ko ini tikangan pinaagi hin pagbasa han aton Ebanghelyo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Ginsiring ni Jesus an iya mga tinun-an, "Kinahanglan kumadto ako ha Jerusalem, ngan mag-antos hin damo nga mga kakurian, tikang ha kamot han katigurangan, mga puno han kapadian, ngan mga magturutdo han balaod. Papatayon ako, kundi mababanhaw liwat ako ha ikatulo ka adlaw." Ilinain anay hiya ni Pedro han iba, ngan sidngon hiya, "Diri unta itugot han Dios nga mahinabo ini ha imo." Lining hi Jesus ngan sidngon hi Pedro, "Iwas dida, Satanas! Nakakaulang ka ha akon, kay an imo hunahuna, hunahuna la hin tawo, diri kanan Dios." Ngan nagsiring hi Jesus ha iya mga tinun-an, "Kon may-ada karuyag umupod ha akon, kinahanglan nagsalikway hiya han iya kalugaringon, magpas-an han iya krus, ngan magsunod ha akon. Kay adton karuyag magtalwas han iya kinabuhi, mawawara ini ha iya. Kundi adton kawad-an han iya kinabuhi tungod ha akon, hiaagian ini niya. Ano ba an makukuha han tawo kon maangkon niya an bug-os nga kalibutan, kundi kawad-an hiya han iya kinabuhi? Waray gud, waray niya sadang mahatag basi mabawi an iya kinabuhi. Kay maabot na an Anak han Tawo dida han himaya han iya Amay, upod an iya mga anghel, ngan tatagan niya hin balos an ngatanan sumala han ira mga buhat." Kabugtoan, an maupay nga sumat han aton katalwasan. So, once again, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, mga kabugtoan ko kan Hesukristo, ngan malipayon ug baraan nga Domingo ha iyo ngatanan. Siring ko pa kanina nga iton akon igpapaangbit ha iyo yana, amo an akon haliputay nga pamalandong bahin han aton mga pagbasa yana nga Domingo. Usa nga butang nga nakakalipay han Dios amo an pagtuo ha iya ngan an pagsunod ha iya. Ngan yana nga adlaw, an aton ebanghelyo in nagsusumat ha aton kon ano iton dadangatan hiton usa nga tawo nga naruruyag o karuyag magsunod kan Cristo. Ngan dida han aton mga pagbasa, mga kabugtoan ko kan Hesukristo, ginsusumat man liwat ha aton kon ano an mga ginkikinahanglan or ano iton angay buhaton hiton usa nga tawo nga karuyag magsunod kan Cristo. What does it take to follow Jesus? Dida han aton syahan nga pagbasa, ginhatag ha aton han istorya han usa nga manaragna, hi Jeremias, nga kon diin han iya pagsunod han kaburut-on han Dios, an iya kinabuhi in nahingada hin komplikado nga kabutangan. Ngan ha iya pagpasamwak han kamatuoran or an pagdara han maupay nga pulong, ano an ginbuhat ha iya han mga tawo, hiya in gin-insulto, gintamay, pinakurian, ngan ginbaliwaray. Mga kabugtoan ko kan Hesukristo, sugad liwat ini dida hiton aton kinabuhi. Labi na dida hiton aton kinabuhi, hiton aton pagsunod kan Cristo. Damo nga mga tawo iton mag-uulang ha aton. Damo nga mga tawo iton magpapakaraot ha aton. Damo nga mga tawo iton magbabaliwaray ha aton. Ngan hin damo pa nga mga negatibo nga mga butang nga aton mababatian or maaabat against our desire to follow Jesus. Kay ikada ko na la ha akon kalugaringon nga eksperyensya. Han naeskwela pa ako ha seminaryo, labi na han nakada na ako han theology, may-ada mga tawo nga naghihimo-himo hin mga istorya nga pagpakaraot ha akon para diri la ako makapagpadayon. May-ada man liwat mga tawo nga nasiring, "Isus, diri iton magpapadi." Mga kabugtoan ko kan Hesukristo, bisan kon may mga tawo nga sugad hini iton paghunahuna ngada ha aton, labi na hiton aton pagsunod kan Cristo, ayaw kita padara. Dapat magin sugad kita kan Jeremias dida han aton syahan nga pagbasa, nga bisan kon ha luyo han pagpakurii ha iya, ngan pagbaliwaraa ha iya, waray hiya sumuko, kundi nagpadayon hiya pagbuhat hin mga butang nga naaangay hiton pagsunod kan Cristo. Kabugtoan, dida liwat han aton ikaduha nga pagbasa, ginsusumatan man liwat kita ni San Pablo kon ano an kinaiya han usa nga tawo nga nagsusunod kan Cristo. Ngan iya liwat kita ginaaghat nga magin usa kita nga buhi ug santos nga halad. Nga halad nga makakalipay han Dios or makakalipay han Ginoo. Ngan maaram man kita kon ano iton karuyag sidngon hiton halad. We all know what it requires to sacrifice. Iton pagsakripisyo, mga kabugtoan ko kan Hesukristo, in diri la masayon. Kay ano? Kay masakit ini hiya, makuri ini hiya, ngan labaw han ngatanan, nagkikinahanglan ini hin pagsalikway hiton aton mga kalugaringon. This is the standard of God, which is in contrast to that of the world. Kay ano? Because one should deny himself, set aside his comfort, and die to oneself. Ngan dida han aton ebanghelyo, mga kabugtoan ko kan Hesukristo, iginsumat man liwat ha aton ni Cristo kon ano iton kinahanglan naton buhaton para han pagsunod naton ha iya. Nasiring hiya, "If you want to follow me, deny yourself, take up your cross, and follow me." Ngan ano ini iton iya karuyag buot ipasabot pagsiring niya nga igsalikway naton iton aton kalugaringon? Kabugtoan, diri ini literal nga iton aton mismo lawas iton aton igsasalikway, kundi an aton tinatawag nga ego, an aton kalugaringon nga makasasala, an aton kalugaringon nga ma-pride, an aton kalugaringon nga malibak, ngan hin aton kalugaringon nga damo la an gibubuhat nga diri nasusubay hiton mga butang nga naangay hiton pagsunod kan Cristo. Dida liwat hiton pagsunod kan Cristo, dida han aton ebanghelyo, karuyag sidngon hini nga kon naruruyag kita pagsunod kan Cristo, siring ko pa nga kinahanglan naton igdiwara iton aton mga kalugaringon. Pas-anon naton an aton mga krus, ngan sumunod kita ha iya. Ngan ini nga mando han aton Dios, in diri la niya yakan, kundi iya mismo ini gin-ukyan or ginpakita dida ha aton. He allowed the world to see how it is to follow God. He let us see what it takes to be a living and holy sacrifice pleasing to God. Ngan iya ini ginpakita ha aton dida mismo han iya paggakos han kasakit ug kakurian, ha ano nga rason? Kay para han aton katalwasan. Iginpakita ini niya dida han iya pagkarawat han mga panamastamas ha iya, han pagpas-an niya han iya krus, ug labaw han ngatanan, han iya kamatayon dida ha krus. Sanglit, para hadton naruruyag sumunod kan Cristo, ginsusumatan kita nga an iya dalan in dalan hin kakurian. An dalan nga nagkikinahanglan hin pagsalikway hiton aton kalugaringon. An dalan han krus. Usa nga author hin libro na hi Henri Nouwen would call this as a selfless way of Christ. Ngan ini nga paagi will lead us to embracing and carrying our cross, meaning dying to oneself. Ngan hini nga pamaagi, aada ha aton kun ano iton aton pipilion, kun an Dios ba or an aton la kalugaringon. Ngan dida hiton aton adlaw-adlaw nga kinabuhi, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, gintatagan kita hin oportunidad diin ginkakada kita ha kabutangan nga ginpapapili kita kun ano iton aton pagsusundon ha aton kinabuhi, kun an Dios ba o an aton pagsunod la hiton aton kalugaringon. Pananglitan hiton aton pagpili hin diri pakasala, karuyag sidngon nga ginpipili naton an Dios. Or ha aton paningkamot hin pagbulig ha iba nga mga tawo, labi na adton mga tawo nga nagkikinahanglan. Usa ini nga pagpakita or pagpasabot nga ginpipili naton or ginsusunod naton an Dios. Or ha aton pag-ampo hiton mga tawo nga aton mga kaaway, ginpipili gihapon naton an Dios. Or bisan ha pagkarawat naton hit mga gugti nga mga kakurian ha aton kinabuhi, meaning, ginsusunod naton an dalan ni Cristo. Because every moment when we choose others over ourselves, we are taking the selfless way of Christ. Ngan yana mapakiana kita, ano man ngay-an iton makukuha naton ha pagsunod kan Cristo? Ano iton dadangatan kun igdiwara or igsalikway naton iton aton mga kalugaringon, or di kaya iton aton pagpas-an han aton krus? Ano ba iton aton makukuha or mabe-benefit? Ha una nga pagkita, baga hin waray kita makukuha, labi na ha pagbuhat hini nga mga butang. Masan kita, in following Christ, it is as if we would gain nothing. It is because what Christ wants is not for us to gain or acquire something, but rather to empty ourselves, to let go of everything. Pas-ana an imo krus, higugmaa an imo kaaway. Kabugtoan, usa ini hiya nga great paradox in Jesus Christ's command, nga nasiring, "For whoever chooses to save his life will lose it, but the one who loses his life for my sake will find it." Pero ha kamatuoran, mga kabugtoan ko kan Cristo, dako kaupay iton nakakab-otan naton ha kada higayon nga nagsusunod kita kan Cristo. For all that we lay down, we pick up something greater. Ha kada paghalad naton, may nakukuha naton nga mas dako. Ha kada pagsakripisyo naton han aton kalugaringon, nakukuha naton an Dios. Aadi ha aton an makagarahom nga Dios. An Dios nga gugma, an Dios han kaupayan. We may be turning away from ourselves, but we turn towards God. Sanglit, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, kun iton konsekwensya hini aton pagsalikway hiton aton mga kalugaringon, amo an pagkapuno han aton mga kasingkasing. Kay imbis nga an aton perpekto nga kalugaringon an sulod hini nga aton kasingkasing, an perpekto nga Dios amo an mag-uukoy dinhi. Because in denying ourselves, we let God direct our lives. We let God fill us with His love, goodness, and power. Amo nga dako it nakukuha naton ha pagsunod kan Cristo. Nakukuha naton hiya, an Dios han ngatanan. Sanglit yana nga Domingo, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, ginaaghat kita hin pagsunod kan Cristo, bisan man ngadto han dalan han kakurian ug kasakit. Kay ha aton paghalad han aton kalugaringon, an Dios in aadi ha aton, an Dios in magpupuno ha aton. Sanglit dida ha pagpadayon naton hiton aton kinabuhi, mga kabugtoan ko kan Jesucristo, aton pangaroon an grasya, the grace of total surrender to God, nga magin ehemplo kunta naton dida hiton aton kinabuhi, an aton mahal nga Birhen Maria, nga kon diin an iya kinabuhi in iya gin-ukyan ha bug-os nga paghalad ug pagtapod ngadto han Dios. Nga kita man liwat unta in mahibaro hin pagsiring, "Diri an akon kaburut-on an masunod, kundi an kaburut-on han Dios an matuman." Amen. Ngahaw, malipayon ug baraan nga Domingo ha iyo ngatanan, mga kabugtoan ko kan Jesucristo. Sugad man, damo po nga salamat han iyo oras nga ginhatag pamati han akon ginpaangbit nga haliputay nga pamalandong bahin han aton mga pagbasa yana nga adlaw. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal naming Panginoon, ako'y sumasamba, pagkat sa piling mo'y walang kasing ganda. Umasa kang hindi ka lilimutin. Pangalan mo ang laging tatawagin. Mahal naming Panginoon, kami'y dumadalangin, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aking